Yho, hebethunani yingozi utata uMusa Mseleku. Namhlanje kuThando Nesithembu Season 9 Episode 13 uvelile njengomntu ongenayo inyani. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Kwezi episodes zimbini zintathu zigqithileyo oko simbona ehlisana enyusana noMakhumalo Mseleku. uMakhumalo esithi uMthombeni is lying about her. uMthombeni esithi ndiyayazi izinto uMakhumalo mna azithethayo kum zininzi into zazo. I haven't even done videos ngalaa nto yabo, but ngoku after ndibukele lo episode 13 sendibona ukuthi utata uMusa Mseleku akananyani emveni koba caba waphosisa ngoMacele kumakhosikazi akhe. Nawo uye wabuza ke uMacele uba ndifuna uva kuni mayeni Makhumalo Mangwabe uba yintoni ingxaki yenu nam, because ke kukhona ungavani kwabo mos. Wachaza uMangwabe ba hayi kaloku ingxaki yethu thina yinto yoba unumber 5, wife number 5 lo wawuqala engathi awuyingenanga into yakhe. Jikijiki utata uMusa Mseleku umyeni wethu samva esithi xa engamthatha wife number 5 wena uthi uzobe uhlulekile ngoba kaloku waye wabathatha amanye amakhosikazi emveni kwakhe yena uMacele. And then ke ngoku wabe uMangwabe embuza lento yoba kutheni sabona ke ukuswele ulobola, sibona on TV kubhatalwa ilobola. Uthi wathi utata uMusa Mseleku into yelobola akayazi yena, wayegula elaa xesha, so wayibeka as though ilobola yabhatalwa ngoMacele because uthi akayazi noba imali yayo yasuka phi. Yeyi wethuka uMacele. Wathi uMacele hayi bonjani, mna ndingenayo nesenti kule ndawo ndihleli kuyo ndikhupha ilobola zabantu. Then kwidiary ke ngoku uMacele xa embuza utata uMusa Mseleku uba wethu yintoni uphosisa ngam kangaka. Wathi utata uMusa Mseleku hayi kaloku bendi-under pressure, ndandigula. So xa u-under pressure ugula umntu abe ekumele usekhukhweni lokufa ekubuza ngento, uthetha loo nto iphambi kwakho inoba ke ekuzikhululeni koba andiyazi ungabikho sengxakini. Kudala abantu abaninzi on social media ke bekrokrela uba unguMacele obehind yonke le nto yokuthathwa kuka-wife number 5 uSamkeni, nale nto bevuya kangaka kuthiwa bemthathela kuba befuna utyekisa amanye amakhosikazi. So le nto ke kusekucacile uba isuka kutata uMusa Mseleku. And uMangwabe kudala watsho wathi utata uMusa Mseleku lo nguye lo usixabanisayo bethunani, uthatha iindaba zalapha zisengapha, uthatha zalapha zisengapha, but ngoku ujonga le nto ayithethileyo nenye business. Watsho kuMakhumalo wathi Makhumalo enye into yokwenza wena ungavani namanye amakhosikazi into yoba uthi uMseleku wena like ezi mali uzenzayo like le company yakho uyenza ngathi yikhampani yefamily, but wabeka wena uba ube in charge. Hence ke abantu befila like ingathi banebango emalini yakho. Uyabo bacinga bafamba le mali yakho yimali yapha kwaMseleku, naye xa ethetha wenza ngathi uba ibusiness yakwaMseleku but wena nguwe ohandlisha izinto, kanti ayikho njalo. Hayi bethunani sezawuthetha ke nangendaba ye-medical aid katata uMusa Mseleku ekuthenjiselwa nayo ngayo. Mamgobhozi uyabulala kakhulu ngothi nibukele le video. Sizawubonana ngoku kwivideo elandelayo. Bye.